Changma hodai Jinoponjor gatha. Ago hale gabujje bottino puo elak dijon. Brahmacharya palebattei tara rong habor loyon. 48 bojor Brahmacharya dole palanar por side olo tarar moddhe dijonottun ekjonor. Edokke thele sade bongso tar no thebo, bongso rokka guribatte gorot phiri te jebo. Ei side loi ekdin te rong habor pelei dilo, gorot ei te ekjon girosto gorot gelo. Girojore tar Brahmacharya palanor hoda holo. 48 bojor Brahmacharya pelei hi harone elo. Brahmacharya pelle te ta bongsobo thebattei, judi pai lobo te ta jibo hamakkai. Sona rubo dhon dolot hissu nei tar, bana age punyo tar, Brahmacharya 48 bojoror. Ei punyo di pare girojore holo huji oi, giroje ta jibo bo dilo. Bojor bade tarattun puo uggo olo, ta puobo lare lare adi para dhollo. Indi tar ago bondhu Taboj siddho oye, phiri ecche adamot sotto dhormo loi. Muge puai dega gora ta idu gelak, nege muge salam guri ashirbad lolak. Puo buai salam gollo ma babor hodai, ashirbad selak tara nijor puor lai. Ashirbad dilo Taboj bana nege mugore, no dilo te ashirbad tara sei puobore. Bijer gollo Tabojottun Mokkon Kumar, hi omongol dele Probhu mor ei puar. Ogo doyal Probhu, hi dene dei tare, ashirbad hittei no duo, o Probhu more. Sapta bade tor pua muri jebo degongor, Buddho bade hiyor nei to puobore bajanor. Mo ashirbad sittei tar hajat no lagibo, Buddho idu jo tumi te bajei di paribo. Suni matro nege muge hije hicche gori jadollak puare loi Buddhore monot gori. Buddho idu lungi tara sroddhai salam di, puare loi thiyei rolak ek hittedi. Dega matro Buddho tarar dukko buji pari, side no gojjo holo, toma bibod abod jebo sari. Puobo hoda holo, Buddho ta ayuman sei. Sapta bidor no moribo, bicche chintu nei. Buddho hoda suni dijone muccho jebar olak. Ajjur gori puobore bajebar selak. Doye gori Buddho tarare ei ubodej dilo. Sroddha gori 16 jon bhikkhu pang goribar holo. Gorot dagi tarare bhokti sroddha loi, poritran montro dole tarattun sunogoi. Saptamulo poritran montro sunibatte bili, pangot ani bhikkhuunore bhokti sroddha dali. Hije hicche Bokkon Humar ta gorot jei, goro udon sajei pello samiyana tangei. Tar por te dagi ani bhikkhu 16 jon, saptamulo poritran sunar gojje ayojon. Ei dokke ye saptamulo poritran hoi dilak. Tar por bhikkhune ja jagat te gelak. Doye gori Buddho nije babonye gorot jei, goda retto Jino Ponjor gathaun sunei. Aro tare nana sutro desona di sunelo. Sapta baji puai ebar atto dinot polo, atto dinot ei ba boinne, hujiye benne madan. Puare ani salam gorai dori Buddho thengan. Bhogobane puare ekbar ashirbad gorilo. Bhogobane puare ebar ashirbad gorilo. Dirgho ayu oi hoinei atta attoi madat dorilo. Bhogobane puare ebar ashirbad gorilo. Dirgho ayu hoi hoinei attoi madat dorilo. Hoi bojor bajibo Probhu ei puobo mor? Ogo Buddho doya magi mui janibar sangor. Tar puobo boyoj pelo bojor 120, sedok bojor bacche thik puai sittun dori. Dirgho ayu peye bili Buddhor ashirbade, ta nang roye dirghayu humar sebade. Jinoponjor sutro ibe bari tejoban, abot bibot hadei di oi. Abot bibot hadei di ayure te tan. Bodhisotto Mohabirun bir boitogot gori diyan, sunyo suddho mar udenei peyon sottor gyan. Tirthankoror Buddhottun dori adej Buddho begore, madat tuli monot gojong nitto mui tarare. Buddho sogot dhormo songho gyane bugot bol pok. Bidor monot nitto mor Onuruddho Buddho thok. Sariputro denedi ar Konnayo thok pijedi, Modgolayon Mohariddhi thok mo bamedi. Den hanot Anando Rahul nitto mor thadok, Kocchobar Mohanam bam hanot rodok. Bela poro dokke guri age Buddho Prabhankor, Monindro Buddho dole thok mor pidir uor. Muot mor Kocchop Rishi Mohadhormo hodogi, Buddho unor doye gune arjo margo nitto ami degi. Bek Buddho un ure ragang rokka goro begore. Bhokti sroddhai salam gorong Buddho dhormo songhore. Purno Ongulimal Nondo o Mohalabi Sibulire. Tilok pudo dokke hobalot ragang ar Ubalire. Lobh hingse moho loge juddot gori jai. Jino srabok Mohattobir Buddhor ajijon hoi. Mujungedi Roton Sutre rejjor upodrob no thok. Denedi Moitri Sutre bege suge thadok. Mo pijedi Dojagro Sutro dorbor no thebar, bamedi Ongulimal dole pua obar. Hondo mor Arthanatiyo uguredi bereye, aro agon bek sutro deyalo dok giri diye. Jino sajonor deyalo giret jara jara agon, tiyeye atte boide pojjet babonai royon. Tara begor gunor teje bare bidire mor, dukko dorot dongso ok tarar silo tejor. Jino sajone mohapuruj jara jara beradon, tarar doyai prani bege rokka pei jadon. Ei dokke ye muiyo ecche rokka pei jang. Jinor doyai hono upodrob jen mui no pang. Buddho teje bek sotru dongso oi jadok. Dhormo teje rokka oi bege suge beradok. Buddho dhormo songho teje dongso ok mar. Buddho pore por oi jok godai songsar. Sodhormo giret nitto agong sotto dhormendi. At babotte arjomar nei agon at hittendi. Tarar moddhe at Buddho agon sano dokke. Aro joto agon ure sanno mo mukke. Mar sonyo dongso gori bodhi balongot boi. Madat ragang tare mui sroddha sitto oi. Dene bange Sariputro aro Modgolayon, tara dhormo nitto mui bugot bajei rageyong. Dukko sagor par goreye Buddho Bhogobane, moyuroi jonmo loye paromi purone. Kulokkon harap sobon omongol pegoro, nanar bada, nana rog, boi ar pap groho. Buddho dhormo songho teje jibor dukko dongso ok, rog sok upodrob ar omonuggo dur oi jok. Sadhu, sadhu, sadhu.